Eni günä adımnarkan alınız yanınıza ii keyfleri, ii duygularınızı. Selämneerim sizi, saygılı siiredicilär. Sabaanız hayırlı olsun. Programa Eni gün başlêêr kendi çalışmasını sizinnän birliktä. Gözäl bir atmosfera teklif ettim sizä, saygılı siiredicilär, sabaalendän. Komrat kasabasının muzıka okulun üürencileri hem üüredicilär hazırladılar ölä bir gözäl konţert. Her yıl o geçiriler yılın sonunda, yapêrlar üüredicilär hem üürencilär yılın çıkışlarını. Mayıl olduk bölä gözäl hem talantlı uşaklara. Büün dä deyni bu atmosfera kalsın sizin canınızda taa çok vakıt, isteerim tanıştırayım sizi muzıka okulun genç hem talantlı üürediciylän truba instrumentindä Mihail Mişoglu studiyada. Sabaa hayır olsun, Mihail. Hayır olsun. Hem dä onun üürenicisi İvan Sabor. Hayır olsun. Nasılsınız? Çok iyiyiz. Yıl artık yaklaştı sonuna, bu üüretim prosesi. Nasıl o geçti, nasıl çıkışlar, isteerim açıklayasınız sizä deyni. Bän sayêrım, ani bana deyni geçti pek islää. Neçin ki benim uşaklarım gittilär konkursa da, çaldık konţerttä dä, muzıkalnıy şkolanın. Hem uşaklar hepsi çıktılar sţenaya. Bunun için bän sayêrım, ani pek islää. Benim klasıma deyni pek islää. Aha, biz dä sevineriz bölä çıkışlara, çünkü truba instrumenti, o halk instrumenti, çoyu, bekim, gençlär taa çekilmeerlär, ama siz ölä yaptınız, ani sevdirdiniz bu instrumentä uşakları. Ne kadar uşak sizdä çalışêr? Bendä çalışêr sekiz uşak. Bän işleerim Komrat muzıkalnıy şkolasında, hem dä çalışêrım Kongazda da. Hep bendä burada dört, orada da dört. Da oldu bir orkestr. Gözäl. Vanya, sän nasıl etiştirersin? Bän bilerim, ani sän hem üürenersin liţeyda. Angı klasta? Altıncı klasta. Altıncı klasta üürenersin. Hem dä muzıka okulunda üürenersin hem akordeonda, hem dä trubada. Da. Nasıl etiştirersin bunnarı, hem nasıl olêr gözäl ölä çıkışlar? Bän isteerim oynamaa iki instrumenttä dä, olêr ölä. Ölä olêr. Oynamaa iki instrumenttä lääzım çok çalışmaa, lääzım günnärcä bir instrumenttä üürenmää notaları, üürenmää havaları, bir instrumenttä onnar alez başka, alez ayırı. Nasıl bu olêr? Kim sana yardım eder? Senin üüredicilerin? Da. Sölä onnar, kim senin üüredicin taa? Benim akordeonda benim uçitelim İvan Statov. Trubada Mihail Mihailoviç. Mihail Mihailoviç, nasıl siz üüredici olarak söleyeceniz, bölä notalayaceniz bölä uşaa, gerçektän görerim, ani çok talantlı. Vanya Bratçuku tanırım, isteerim sölemää, o uşak pek талантливый, çünkü ona islää veriler instrument akordeon, hem trubada pek islää olêr. Onun için o takımda etiştirer. Gözäl. Bilersiniz, isteerim tanıtayım siiredicilerimizi o orkestraylan, angısı kuruldu. O ansambl. Ansambl. O ansambl, angısı kuruldu. Çünkü birär-birär uşakları üüretmää, bu zor iş. Ama bir erdä onnarı toplamaa, bu taa da zor. Onnar kızışêrlar biri-birlerindän dä, onun için kimsä islää çalêr yalnız, kimsä kendisini taa islää duyêr, açan hepsi bilä çalêr da. Bän sayêrım, ani lääzım olsun türlü, ani uşaklar hepsi çalsınnar bir erdä. Makar bir küçücük türkücük, ama çalsınnar bir erdä hepsi. Onnar kızışêrlar biri-birlerindän dä savaşêrlar taa çok işlemää. Bu seftä mi oldu sizin üüretim proţesinizdä, ani te bu, bu kadar uşak toplamaa? Seftä bän topladım hem Komrattan, hem Kongazdan da getirdim onnarı çalsınnar konţerttä. Bendä seftä. Nu, bän sanêrım, öteyä dooru yapacez taa çok. Gözäl, islää niyetlär. Hadi biz dä bakalım, siiredicilerimizi dä sevindirelim. Bakalım, o gözäl uşaklar nasıl oynêêrlar trubalarda. Hadi bakalım. Bravo, bravo. Bu ilkti nomer, bu ölä bir muzıka, angısı teklif eder hepsi yortuları, bayramnarı, ani olsun gözäl yortu, hem dä açıklêêr, ani yortu başlêêr. Da, bu fanfara. Fanfara, da. Açêr yortuyu. Onun için dä bän istedim, ani ona bizim muzıkalnıy şkolanın yortusunu açsınnar te bu fanfaraylan. Gözäl oldu. Nasıl sayêrsınız? Oldu, oldu. Çoyu söleer, pek gözäl. Bän dä pek beendim, uşaklar çalêrlar. Mihail, sizi tanıyırım şansora birkaç yıl, bilerim, ani siz Düz Ava türkü ansamblisinin hep muzıkantı çalışêrsınız. Gözäl terbiya edersiniz uşakları. Ama bana da, açan tanıştıydım sizinnän, ölä biraz fasıl, biraz nasıl fasıl, ani ölä interesli, ani genç olan tanıştı bölä evelki instrumentlän. Nasıl tanıştınız, nasıl başladınız, nasıl ayırdınız bu instrumenti? Dooru sölemää, o diil evelki. O bizdä burada Gagauziyada kaybeldi bir vakıt, ama o trubalar çalarlar düünnerdä herkezi. Bän bilerim, bilerim. Vardı, Kongazda pek çok vardı, vardı, herbir küüdä vardı kendi orkestrası. Prosto oldu ölä, ani kaybeldi. Çekilmedilär pek üürenmää. Kaybeldi da, da neysä. Bendä oldu ölä, ani bizdä küüdä adam, angısı çalışardı Dom kulturada, o bizi aldı, çeketti üüretmää da verdi bizä bu instrumentlär. Biz iki kişi vardık. Angımız te başardık uçobamızı da, ikimiz dä döndük biri işlemää. Bän hem benim dostum, kollegam Artöm Yuvarlak, te biz çalışêrız bölä. Savaşêrız bu instrumenti göstermää insana, ani unutmasın, var bölä instrument, o pek gözäl. O dünnedä hepsi, çoyu çalêr türlü-türlü muzıka. Nu, bizim gagauz muzıkası hep truba getirer, pek gözäl. Pek gözäl. Gerçektän ölä gagauzlarda var bir söleyiş, ani trubalarlan insan duyêr, trubalarlan bizim yortularımız geçiriler, hem dä trubalarlan insanı da geçireriz başka yola, ilerdän dä bu da vardı. Ama neysä, gözäl öter, gözäl üüredersiniz, hem dä terbiya edersiniz, hem dä sevdirersiniz bu instrumenti uşaklara. Vanya, isteerim seni sormaa, sän nasıl tanıştın bu instrumentlän, hem nasıl ölä seçtin, kararladın, ani bän akordeondan kaarä trubaylan da üürenecäm çalmaa? Bän gittim akordeona. Da benim uçitelim söledi, ani var truba. Bän düşündüm dä istedim gitmää taa trubaya, ani olsun iki instrument. Gözäl. Hem dä sora nasıl tanıştınız bu üürediciylän, bu talantlı Mihaillan? Da. Nasıl tanıştın onunnan? O geldi bizä şkolaya göstermää, ani te var truba, da o gördü beni dä bän gittim trubaya. Trubaylan, trubayı üürenmää lääzım islää soluyun olsun. Bunu da siz üüredersiniz ölä. Bu ilk erdä durêr bizdä. Nicä koymaa, ani uşak dooru solusun, ani ona zor olmasın üflemää. Bu takım bizdä var çok kiyatlar. Nicä bizi üürettilär, biz dä hep ölä üürederiz. Bizdä var islää üüredicilär, bizdä Komratta Yuriy Vasilyeviç Taranenko, Pötr Miş Kazancı, angılarda bän dä üürendim. Hem söleyim onnara çok saa ol, ani üürettilär beni hep bölä. Onnar bizdä Gagauziyada nomer один, ani ilk. Da, da. Var başkalar, nu, bunnar benim üüredicilerim. Var Kazayak küüyündä dä. Da, var Kazayak Georgiy Konstantinoviç, o çalêr. Var Çadırlungada var. Şu İvan Dermenci, Valentin Dmitriç Tvarıtsadan, onnar işleerlär bizdä. Var başka küülerdä dä. Onnar, sanêrım ki, sevinerlär, ani var ölä gençlär, angıları ilerlederlär bu muzıkayı. Siz dä taa üüredersiniz dä taa da gençleri, üürensinnär hem dä truba ötsün. İvan, nasıl, söleyecän mi, kararlêêrsın, taa akordeon mu, taa da, ya da taa truba mı, ya da ikisini dä seversin, o kadar, ikisini dä seversin. O zaman biz vardır işittik hem gördük, sän nasıl akordeonda çaldın, ama şindi isteeriz birliktä görelim, nasıl sän tek çalêrsın trubada. Siz dä söleyeceniz, nesoy nomer o, nesoy kompoziţiya o gösterecek? Bu kompoziţiya biz ayırdık. Bu kompoziţiya çalêr çoyu muzıkantlar, hem islää muzıkantlar. O pek anılmış Rossiyada. Eduard Artemyev yazdı türkü из кинофильма «Свой среди чужих, чужой среди своих». Orada çalêr bu muzıka, te biz aldık da üürendik onu da. Büün çalêrız konţertlerdä, ekzamendä. Gözäl. Biz dä büük havezlän sesleyecez hem dä görecez, nasıl çalêr İvan Sabur. Hadi bakalım. Bravo. Bravo, İvan, bravo, Mihail. Gerçektän bän ölä dalgalandım. Sanêrım ki, çoyu siirecilerimiz dä getirdilär aklına bu filmi. Çünkü çok gözäl dä muzıka öttü. Ne geçirdiniz siz içinizdän, seslärkän kendi üürencinizi bölä üüsek orada, sayêrım ki? Bän pek beenerim, ani bendä var bölä uşak, angısı savaşêr. Te naş bän ona söleerim, o onu da yapêr. Çoyu var, angıları istämeerlär dä, nu, te bu uşak, angısı gösterer, naş yakışêr olsun, herliim seslärsin kendi üürencini, osa hem dä veriler. Allahtan ölä veriler, ani ona taa kolay veriler dä, beki başkasından da, onun için te bizdä büün ölä. Vanya, Allahtan da veriler, ama çok çalışarkan, sanêrım ki, ozaman ii işlär dä olêr, ölä mi? Sän nasıl düşünersin? Bän düşünerim, ani olêr da işlär dä. Ölä, ne kadar sän çalışêrsın, ani ne kadar vakıt gündä sän harcêêrsın, ani gözäl olsun bu melodiyalar, hem, tabii ki, hem akkordeonda, hem trubada, hem dä okulda da olsun çıkışlar. Bän oynêêrım da 1 saat trubada da, 1 saat da akkordeonda. Her gün? Da. Sän kendin mi isteersin, ya da evdä ana-boba söleer, bunu yap, otur, git, yok, kendin? Нет, kendim dä. Kendin bilersin, ani ileriye dooru nasıl acaba düşünersin? Hep bölä mi olacek ya da taa da çok mu çalışacan? Hem bölä dä. Hep bölä. Oy, bir sıcak canlı uşaksın. Hepsi senin niyetlerin olsunnar, çıksınnar asla, hem dä yardımcı olsun sana hem senin yakınnarın, hem dä üüredicilerin. Bän bilerim, ani Vanya bu yıl katıldı yarışmaya, muzıka yarışmasına. İsteerim açıklayasınız, nasıl oldu, nasıl geçti? O çaldı mayın 21-sindä Komratta kultura evindä yaptılar bir konkurs. Neredä biz dä gittik çalmaa. Da Vanya orada taradı ilk eri. Hem dä verdilär, teklif ettilär Greţiya. Verdilär скидочный sertifikat, 50 evro. Zerä o orada paraylan gitmää, geçmää o konkurs. Sanêrsam, bizdä hepsi islää olacek da, öteyä dooru taa üüsek erlerä gidecez. Şindi Greţiyada ne zaman bu hazırlanêr geçirilsin? Bu bizi salt teklif ettilär, ama söledilär, ne zaman olacek, söledilär. Ne kompoziţiya hazırlêêrsınız hem nasıl gider hazırlanmaklar? Şindi taa düşünmedik, nasıl hazırlayacez, ama bakacez temaya görä, onu da hazırlayacez. Ne tema söleyeceklär bizä, onu da hazırlayacez. Zerä burada cenk teması vardı konkursta, da bizdä bu melodiyamız, o da hep yakışardı çalmaa bu melodiya da gittik, çaldık. Vanya, bravo, aldı ilk eri. Gerçektän sevindirer, ani bölä. Ondan kaarä bizdä var uşaklar, taa kim üürenerlär. Bu yıl Hacı Kiril, o üürener bendä ilk klasta. Biz ondan gittik Kagula, Nikolay Ştükanın adına orada konkurs yapêrlar. Türlü instrumentlara, hem dä vardı truba da. O da hep ölä çaldı. Da biz taradık üçüncü eri. Orada vardı çok islää uşaklar, Porumbeskudan, başka Kişinövdan, Çemişliyädan, Hınçeşt. Bizim uşak aldı üçüncü. Bän ondan hep pek sevinerim, ani o çalıştı, kendisi istedi gitmää. İlkinci klasa deyni bu pek gözäl. Biz dä sevineriz, çünkü açan burada geçiriler yarışmalar ya da konţert gider okulda, bu gözäl. Ama ölä büük yarışmalarda, nereyi katılêr çok uşak, ani üzlän uşak, orada bakêrsınız taa ii göstermää kendinizi, hem dä gösterersiniz dä. Gözäl. İsteerim, açıklayasınız taa plannarınızı, neylän, ne neetlenersiniz yapmaa, hem dä bilerim, ani yılın sonunda üüredicilär yapêrlar bölä birär teklif, ani muzıka okullarına gelsin uşaklar. Analar, bobalar sakınmasınnar da seçsinnär ölä instrumentleri, angılar gerçektän eveldän ötärdilär, şindi dä öterlär, ama çok gözäl hem meraklandırêrlar bizi. İsteerim sölemää, ani bizim yılımız başardık, ama biz teklif ederiz muzıkalnıy şkola, uşakları gelsinnär, üürensinnär trubada. Biz var üç üüredici, angısı Kirsovda var truba. Kim te bizi biler, orada da var. Yakşı yazılsınnar da, biz onnarı kabledecez. Kongazda var, bän işleerim. Hem Komratta da var. Genä biz işleeriz Pötr Mişlän bilä. Hem dä biz düşüneriz, ani taa çok içinä bu instrumentleri yapmaa bir festival duhovoy orkestraylan. Zerä biz bizim Başkanskiy duhovoy orkestraylan gittiydik Novıy Anenı, orada her yıl yapêrlar konkurs, festival. Hem dä uşaklar hep ölä orkestrada çalêrlar. Bizim dä insan görsün, ani bu kaybelmedi, bu var. Salt lääzım çalsınnar. Diil salt sporta uşaklar gitsin, ama gelsinnär üürenmää bizim dä instrumentleri. Neçin ki bän kendi uşaklarıma söleerim, ani bu hep nicä sport. Burada hep ölä kimsä kayleşer orada, a biz kayleşeriz içimizdä. Hem bizi dä kayleştirersiniz, hem bizi dä sevindirersiniz. Bana geldilär uşaklar üürenmää trubı, kimsä hastaydı, vardı probleması. Da şindi uje diil hasta. Geçti bu da. Kim, uşaklar kim çalêrlar duhovoy instrumentta, ona taa az hastalanêrlar, ne kadar beki başkası. Hem dä psihologlar deerlär, ani uşaklar kim üürenerlär o muzıka okulunda, onnar taa zengin, onnarın dünnä içi, yani taa fikirleri başka türlü çalışêrlar, hem dä başka türlü çekederlär düşünmää. Da. Çekederlär saymaa başka türlü. Saymaa ana-bobasını, te bu, neysä, dostlarını, kendini. İnce zanaatta çalışan insannar, onnar gerçektän taa bekim sıcak, taa meraklandırêrlar bizi, hem dä bizi dä meraklandırêrlar başka işlerä, hem dä dalgalandırêrlar bizim işlerimizi. İvan, yaklaşêr şansora yaz. İnsan senin yaşında, çocuklar, kızlar, bakaceklar taa çok gezmää, dinnenmää. Sän ne düşünersin, nasıl geçirecän bu yazı, bu dinnenmä günnerini, vakıdını? Bän gezinecäm dostlarlan, udelять edecäm truba hem akkordeona. Çalışacan ileriyä dooru. Aha. Şindi sendä olacek taa çok zaman, taa çok vakıt, taa çok üürenmää bekim taa havaları, muzıkayı. Uşaklar lääzım dinnensin. Yaz onun için dä veriler, ani uşaklar dinnensin birazcık, o hep, neysä, nu, bän söledim, ani diil lääzım brakmaa bir tarafa da, ondan sora orada sararsın, osa çürüsün bir şey, deerim, makar birazcık, ani öteyä dooru olmasın taa zor. Vanya, isteerim sorayım seni, evdä senin anan, boban, bekim malilerin var, kardaşların, kızkardaşların nasıl tutturêrlar seni, nasıl sesleerlär, onnar beenerlär mi? Ölä avşamneyin bekim toplanmaa da seslemää, sän orada bekim akkordeonda mı çalêrsın, trubada mı, ölä bir konţert yapêrsın. Nasıl tutturêrlar seni senin evdä? Var. Bän oynêêrım, giderim babuma hem däduma da oynêêrım onnara birazcık. Sevindirersin onnarı. Da. Ne gözäl. Sän bilersin, ani bölä sevinmäk vnukalardan, torunnardan taa uzaldarmış yaşamamızı. Çünkü boşuna da yaşamadık, ani görärkän bölä talantlı uşakları. Bän isteerim söleyim, ani gerçektän bu investiţiyalar, var nicä sölemää, ani koyêrlar uşaklara, ilerletmää onnarın talantını, analardan, bobalardan, üüredicilerdän çok faydalı hem çok bizä dä ölä gurur verer, ani var bizdä bölä uşaklar, angıları temsil ederlär bizim küçük Gagauziyamızı, te dediniz, Greţiyaya gidecek, te sanêrım ki, başka yarışmalarda da katılacek İvan. Biz dä yakınnarda taa da işidecez senin çıkışlarını, senin adını, çünkü o ölä verer kuvet, açan sän gidersin bir kasabaya, öbür kasabaya, ani seni şansora tanıyêrlar, sän dä taa da isteersin üürenmää, taa da ilerletmää kendi zanaatını. Nasıl senin üüredicin? Çünkü o da başladıydı küçüktän, sora da üürendi, üürendiniz burada okulda, ölä, sora. Bän üürendim Komratta, ama başarmadım, çünkü bän yaşlarımdan uje büüktüm. Bän başardım üç klas muzıkalnıy şkolanı. Sora beni yollandılar Tiraspolä, neredä bän başardım uçilişçe. Ondan sora geldim burayı, universitettä üürendim, magistraturada üürendim. Da çalışêrım büün Caz ava orkestrasında, angısını pek severim. Bizim duhovoy orkestramızda çalışêrım, hem muzıkalnıy şkola. İsteerim çok saa ol sölemää bizim direktorumıza muzıkalnıy şkolanın, çünkü o bizi Dmitriy Timofeev. Da, Dmitriy Timofeev. Biz çok var gençlär, angıları o aldı işlemää. Hem Moldova verer поддержка молодых специалистов. Yani her yıl bizä vererlär 40-ar bin, nicä genç pedagog, ani gitmemää başka erä işlemää, kalmaa burada işlemää. Neysä, bu takım isteerim bizim direktorumuza çok saa ol, ani o bizi saydı da çaardı işlemää. Pek gözäl bir niyet hem çok gözäl bir dayak gençlerä. Gençlerä, da. Çünkü bän dä geçirderim aklımda, ani muzıka okulunda vardı hem var, şindi çalışêrlar üüredicilär, angıları şansora taa büük yaştan. Ama çok sevindirer, ani geler bölä genç üüredicilär, talantlı muzıkantlar, angıları, deerim, tabii ki, ani üürederlär te bölä gençleri, çok talantlı uşakları. Vanya, sän ne ölä düşünersin, о чём мечтаешь, söleyecäm rusça? Ne gibi isteersin olmaa, kimä ölä bekim benzemää ya da ne uura etişmää? Bän benzeerim bobuma. O da muzıka, O da muzıkant? Da. O çalışêr düünnerdä, çalêr düünneri. Bän dä isteerim oynamaa düünnerdä. Ama başaracam da sora. Ama bän sanêrım, ani Mihail seni teklif edecek Düz ava anılmış Türkiye ansamblisindä. Sanêrım, bu büük bir adım, hem dä ölä talantlı muzıkantları, sanêrım ki, ölä ani açık ellärlän kucaklayaceklar da kabledeceklär, büüyecän biraz da, etişecän, sanêrım ki. Geçecek. Geçecek, vakıt çok tez geçer. İsteerim sizi tebrik etmää, kutlamaa sizi bölä talantlı üürenicilärlän. Seni, Vanya, isteerim kutlamaa, ani sendä var bölä talantlı üüredici. Çünkü talant o gerçektän gözäl, açan var. Ama açan var ölä insannar, kim seni dayêr, kim seni üüreder, kim sevdirer bu muzıkaya, bu dünneyä seni, senin dä yaşaman başka türlü diişer, hem dä bizim dä yaşamamız başka türlü diişer, taa da gözellener. İsteersiniz mi bekim taa bir şey teklif mi yapmaa ya da bir şey kutlamaklar sölemää? Hepsi üürencilerä hem üüredicilerä, çünkü siz çalışarkan bütün sizin okulunuzun üüredicileriniz çok kuvet koyêrlar, bizim gençlerimiz taa talantlı olsun, hem dä bildirtsinnär bizim Gagauziyamızı. İsteerim sölemää hepsi ana-bobalar, te uşaklar kim üürenerlär, ani saa olsun, ani uşakları getirerlär, annêêrlar bizi. Bizi o, var açan zor işlemää, herliim insan annamêêr. A bizdä hepsi annêêrlar, getirerlär uşakları bizä. Teklif ederim muzıkalnıy şkola başka insannar da getirsinnär uşaklarını. Çünkü lääm truba lääm etsin bütün Gagauziyada. Truba da, başka da instrumentlär, akkordeon da, ölä mi? Çünkü sizin çok üüsek uurda üüredicilär bizim Gagauziyada çalışêrlar. Tebrik ederim sizi, şükür ederim, ani geldiniz. Saygılı siiredicilerä dä isteerim söleyim, ani studiyamıza büün geldi Komrat kasabasının Andrey Volkovun adına muzıka okulundan üüredici Mihail Mişoglu hem dä üürenici İvan Sabur. Saa olasınız, sizin yolunuz açık olsun, hem dä kısmetli, hem dä başarılı. Saa olun. Saa olun, programamızı ilerlederiz. Gözäl bir laf var: aylenin kısmedi annaşmakta hem sabırlıkta. Halis, açan karı-koca lafları uyêrlar, ozaman taa uygun onnarın işleri dä gidärmişlär hem dä başarılı olarmışlar, nasıl Savitskiy aylesindä. Buncak yıl geçti, nasıl Filiça hem Dmitriy kurdular kendi aylesini, bir erdä üüredici olarak çalıştılar. Bu günnerdä dä gözäl annaşa-annaşa el işlerini yapêrlar. Проработали в Кишинёве, закончили Львовский академию искусств. Сам с Украины. Судьба распорядилась, супругу замуж вышли во Львове и приехали по направлению. Отработали здесь до сегодняшнего дня. Все заочники, выпускники дневного и прочего, прочего проходили у нас. Все, кто помнит, кто не помнит, кто жив, кто ещё. Но, слава Богу, многому чему обучили, научили их выживать с глины, обычной нашей местной глины, создавать внутреннее состояние, свою душу интересное, чтобы получалось, чтобы было красиво, радовало. Мы преподаватели. Сейчас мы работаем в Академии искусств в Кишинёве. Долгое время была деканом, учила других и руководила другими. Но уже после руководящей должности села возле супруга любимого и начала делать тоже керамику. Сама я закончила текстиль, то есть совсем другое. Но ближе к народному творчеству подошла уже к этому, уже к керамике. В основном я кражу, потому что если, да, расписываю, но дело в том, что ковроткачество — это больше цвет. А керамика больше формы. И поэтому получилось так, что Дмитрий делает формы, а я крашу, расписываю. Мы уже очень долго вместе, поэтому научились друг другу подсказать, помочь или, наоборот, поспорить, но прийти к тому, чтобы было лучше, чем вначале кажется. Есть утилитарное, неутилитарное, более декоративное, где украшает помещение. Можно использовать и как для фруктов, и для повесить на стенку или в сервант, как по желанию, на подарок. Есть изделия, которые как и приносят удачу, подковка, который магнитик, к примеру, есть и такие, и такие. Ничего, ничего, оставьте. А это означает любовь, страсть. Эти свистульки у нас как бы большие, вот эти уже как большие. Такие тарелки. Тарелки. Любимые колокольчики, которые означают тоже любовь. В данном случае немножко хотелось отразить, все мы вышли из родительского дома, сельский мотив, форма дома и так далее, напоминающая наших бабушек, дедушек, где они выросли, жили. Ну и, естественно, пожелания. Переведи на русский. Уже разные пожелания есть. Разные пожелания. Всё сводится на уважении и на любви. Конечно, сложное бывает в жизни, по разные моменты. Но на данный момент главное, говорю, верить в себя, любить и уважать других. Вот это главное в жизни. И оно придёт. Больше, меньше. Всех денег не заработаешь, но понемножку, чтобы можно прокормить семью, себя. Вот это подсвечник. Аромаламп. Ночной аромаламп. Ну вот. Но тут тоже сельские дома, откуда всё-таки мы корни. Колодец, главное, что ещё и ведёрочка есть. Даже вот так на ёлочку, на изделие, которое Каруцы. Подводы, получается. Дети тоже любят, вот стоит перед домом, на стареньком доме, возле старенького дома, стоит, и дети залазят туда, играются, та же самая те же птички садятся. То есть обычная, нормальная жизнь, которую мы проживаем, не задавая. Перейдём немножко вот, утилитарное, для кофе, для вина. На гончарном. На гончарном. И для голубцев, для жаркого. А расписала я вот так. Вот смотрите, какое дерево. Стараюсь, чтоб не было, ну, как на заводе, штамповка. А каждая вещь вкладываешь, на данный момент есть какое-то внутреннее состояние своё, его выразить, чтобы она была красива. Где-то более сдержанно, где более богаче. Ну, вот это принцип жизни всего-навсего. Я не говорю, что я огромный мастер, хотя под 70, но слава Богу. С начала до конца, ну, замешиваем глину, отстаивается она, потом на гончар, который нужно на гончарном круге формы делаем, потом думаем, какая, чтобы она была и красиво смотрелась, и была утилитарна, то есть практично. Вот, к примеру, вот эти маленькие конфетки или семечки, или бижутерия, бижутерию. Золото, вот, золото. На тумбочке у вас стоит рядышком, где вы спите возле кровати, и снимаете же на ночь свою, чтобы не мешало. Положили, утром проснулись, и солнышко светит, достали свои украшения, повесили. И самому приятно, и других радуете. Должно быть любовь в семье, в жизни, и тогда оно перевысит все невзгоды, что получается, не получается. Главное верить, хотеть, просыпаться с хорошим настроением утром, для того, чтобы мог что-то сделать, чего-то приятное, чтобы и людей радовать, и себе. Когда сделаешь какую-то вещь, и приятно даже самому, что не зря прошёл день. Programamız ilerleder, saygılı seyircilär, sizinnän birliktä. Yaklaşêr yaz vakıtları. Bu zamannarda biz taa çok su içeriz. Ne kadar faydalı hem lääzımnı bizim güüdemizä, hem bizä, insana, saalıklarımıza deyni, bizim sıradakı rubrikamızda sizä var cuvaplar. Rubrikamız "Faydalı nasaatlar". Nicä dooru suyu içmää? Çoyu insannar, halis karı kolu, çekedärkän zabunnamaa, azaldêrlar diil sade imeyi, ama suyu da. Te burada da büük yannışlık yapêrlar. Sportlan çekederlär ulaşmaa, sert dietaya geçerlär, su da içmeerlär, sanarak, ani bu yardım edecek zabunnamaa. Kimileri düşünerlär, ani sudan tüennerlär. Ama halizdän su taman yardım eder zabunnamaa. Sportlan zanaatlanarkana su az içärsiniz, güüdenizdä suyun defitsiti arterial tansiyonuna var nicä getirsin. O zaman böbreklärlän problemalar çekederlär. Can erin düülmesi bozulêr. İnsanın güüdesi kurulu ölä, ani susuz yok nicä işlesin. Güüdenin 10 proţentä susuz kalması getirer psihika hem fizik tarafından kestirilmesinä. Suyun 20 proţentini kaybettiynän güüdenin ölümünä getirer. Yıllarca insanın güüdesi suyu duymaya kaybeder. Bunun için unutmayın su içmää. Diil ondan, ani isteniler, ama ani lääzım. Suyu da dooru düşer içmää. Bir çölmek su yarım saat trenirovkayadan sora herbir 15-20 minut aşırı birkaçar yudum. Çok su içmää hem birdän diil lääzım. Hergünkü yaşamakta tonusu tutmaa deyni suyu dooru düşer içmää. Güüdeyi toksinalardan paklamaa deyni nasaat ediler birär çölmek su uyandıktan sora içmää. Programa "Eni gün" yaklaştı kendi sonuna. Bän deerim sizä, kalın saalıcaklan, ama GRT kanalı ilerleder kendi çalışmasını.